Tá an iirecht dhéanamh achrú dhéanamh. Níl go leor achrú bheith déanta agus níl go leor an bhunach da. Is muid an glún atá ag teacht. Tá sé ar an rudí achrú. Is me Grace. Tá me gobar le Academy of the Near Future. Thusach an chláir idchas seo in Máile lia sa bhíon 2020. Agus tá scatamíní an dain ar an éachar siúil trí bhan na Gaeilge don chéadúir an seo is scoil. Is sprúcad atá goin mar cuid don Gaelbhratach ná sppragan na Gaeilge, sebrú na Gaeilge agus saol trí Gaeilge. An sprúcad bhí a goin don tachtan ná go bhfuil an Gaeilge fitte futa le cuasaí nuálaíochta, cuasaí technoliaachta agus cuasaí inmhúthanachta leis, agus nach gáit le chuid Gaeilge ágad do dhéig má tá tú passionanta féhrad eile, agus go bhfuil cuasaí STEM cóngrachtún i gcónaí. Le lingna seachna bhí mu breanú ar fáibanna mar hampla an inmhúnaíocht timpeall i cheantar just Spidal agus bhí mu chuir smaointe le chéile cuoinú ar réiteach an fáibanna seo chamála sin bhí an chreacht agrún spraying agus net clippy. Leis an gláir seo fáin na daltaí deis ionach an muinín agus Comhoibriú agus a gcuid skillanna a Herbert. Tá muid géirí an déanlathe sa chuirchan cín le daoine óga. Tá muid ag géirí úsáid bhaint as chuirthaige a churann an ólaíocht agus an technoliaocht agus na halíne le chéile agus a thugann deis do dhaoine óga fáibanna a réitú, na fáibanna ecann siad ina scéal féin. Dul me go leor faoi cruasí techniúil agus go háirí códáil. Bhímas go leor cleacht ar códáil agus rih se nearaon cleacht á méid. Ach mai muis is gohfuil go leor fómí am agus gur féidir me seo ús sa Thodhchai. A lu agus a tháinig Gaelbhratach an scéim seo leis an Academy of Near Future a bhaim bhí a agin goróin an deis a hapú í a chur fáil trí Gaeilge. Bhí léir mór ceardlan a chur fáil idir adraín agus bhí Virginia abalta curry a hort da Gaeile bheith a láthair ag argad ceardlanna agus bhí Virginia abalta bheith láthair ag ceardlan iad a chuid the Academy of the Near Future agus uí sin tháinig Virginia an Comhoibriú agus an nasc a bhí an san opair a bhí Virginia Janu le chéile agus bhí sé inta first in sin an dárad an nascú le chéile. Chur just an méid like na méid rudí bhfuil an chun cúna chuirt chun an Thodhchai a dhéanaan níos fearr. Just thug sé sin an surprise on my yeah. Tá mé de géirí a bheith ag obair le daoine óga chun an Thodhchai a heilú agus chun éisteach lena smínse. Agus tá dóchas agam muis don Thodhchai tar éis ag bheith ag obair le ar fan seachtainna. An phlé bhearlam ná an ceannarin mu duine córa os cín daine tá áit ard acu údras na bhéalteachta stuff mar sin, mar bhí si de tuigisteach ar smaointí agus cheapan go raibh si de géisteach lein mar smaointí má bhí an tú agus I think bhfuil an sim acu céad bhí le ráin. Is dóinis go mé mud I tríal daine eile a bheáil a bheith níos airí le faoi timpeallach tá go rudaí mar sin mar ní bheith an mthán mar bhfuil tuairteach ordeach an grúpa bhí ite an tachtain seo. Tá an Thodhchai geal, tá smaointí cruthaíochta ag na daine óga seo agus chuann sé glundar ar mo chuí é sin a eáil.